when they did what they did, I thought it was a beautiful ceremony. I thought it was very, very impressive. But I understood the reason they were doing it, and they were hoping I was watching, and I was watching. My relationship with all of them is very good. We're going to find out how good it is over the next week or two. I think that we helped China very much, as you know, when they talk about freedom. And I don't believe that, and maybe I'm wrong, I hope I'm wrong, but I don't believe that America, that the United States was acknowledged for helping China to gain its freedom. But perhaps that was just that was a sleight of hand. I mean, I was very surprised. I watched the speech last night. President Xi's a friend of mine, but I thought that the United States should have been mentioned last night during that speech because we helped China very, very much. Tisanamba video hii ndiye irali ubarisa na before nkani zingapo nkati mwa game. Tisa pali challenge maona ku a Trump nkani okuza ndi ku China kuja kuti ayiwo amamva nditu akuzoza ku China kama ba zimene ziyaza mapanga zijamba bangila iyeyo ndiye maona nditu kuti waonadi waona. Chambia yimene number 2 mutakuona zoti ujeni pamene panakhala okay pali mphekesera kuno zoti yakuti imagine president ngati Putin ina King Jong matenga mpaka na toilet zimbutsi akamachoka apa pita ku dziko lina achole ngoti tena kuti yani kuti akaomba njwera, you understand? Akaomba njwera kayakodza kayaomba njwera pane pamavesese amesana mvese ndauti kuti yangu hanabe ujena yawo njwera zawo zakaumba amazitenga utali kujana kudziko la kwawo ari kuopa kuti atenga DNA kuopa kuti njwera zawozo azizipitisa microscope basi ayang'anang'ana za health yawo kuti ali ndi vuto la nchancha zambiri mbiri nde ari kumene kusamalitsa kwambiri koma chitetezo chake mpaka na pamene anakhala kuti wakhalapo chonchi right amapuputapo kupanga sanitize cholinga arasatenge DNA like guys zinthu zonoti anthu anazama kopya pa dziko lapasi pano kuzama ari kuja what news like anthu anazama like ifeyo pano tuonapo chani like mtakhala mpando ndachokapo apo puteponso yes chifukwa iwe chokhacho ngokhala pa mpando pene popo atha kupanga zinthu zambiri pene popo kudziwa zinthu zambiri zokhuza ndiweyo. Hey guys ndiye You once said that you would end the Ukraine war in 24 hours. You later said that sarcastically. Of course it was sarcastic. But you've now been in office for 5 months and 5 days. Why have you not been able to end the Ukraine war? Because it's more difficult than people would have any idea. Vladimir Putin has been more difficult. Frankly, I had some problems with Zelensky. You may have read about him. And it's been more difficult than other wars. Ndikazangu wena president within 24 hours zatesa nkhondo ya Ukraine pa dziko lapasi pazakhala mtendere. Imene the first statement ya Trump. Anyway, ntulankhana nabwera nkufunsa kuti akulu kuti munkati within 24 hours muzatesa nkhondo ya Ukraine. Kuti banji nane majoko Brian Mango joker. It was a joke. Anyway, that's another example. Trump government is joke. He was just being sarcastic. Get my joke, right? Anyway, poyambirira sarana kuti anali majoko. Poyamba nana kuti inzatisa nkhondo chai within 24 hours. Okay? Chiwambia chimenecho. Number 2, amene timonetsa Putin chan kopyeza basi. Komano panopa, where are we exactly? Tiri kuti tufari tiyangana neno panopa kuti tiri kuti chikuchitika njani makamaka bankhani yokuza ndi Ukraine komanso Russia. Actually kuli sad news kwambiri kumene foti mabomba awo sanathebe ndithu komano something just caught my attention. Pamene ntulangani anamfusa Trump kuti akulu taruzeni bwinobwino kuti inuyo zikuri banji panopa. Mena kuti it was just being sarcastic kuti amango joka
nthaba yachabe komano anamfunsa kuti panopo it's been 5 months now in office, bwanji nkhondo imene sikutha. Trump wavomereza akuti because it is more difficult. Ndizovuta kuti nkhondo imene kuithesa. Komanso Putin ndovuta. Putin wakhalasa akuvuta kwambiri, ndovuta. Komanso ndinayi nditi mavuto tinotake ndi Zelensky. Mapoints amenewa atatu. Mapoints atatu amenewa iyeyo asanayankhule pakamwa pakepo. Ifeyo tinayi tikuyankhula panopa. Kuyambira kalekale. Panopa tinayi tikuyankhula. Kuti akuluakulu awa Trump awa pabi milanga panga. A Trump wa akungoyankhula izi. A Trump wa mwakuti zimene timakamba ndeko nali timu ina ya America iji timu ina imene ili inakwera America. Ai America yo mwakuti kunama mwakuti. Ndi America kunama tasanduka ndi Trump yemwe. Ife ndi Trump tasitosi pamodzi tikunama tsopano. For Trump yo wavomereza kuti akulu Putin ndovuta zochitika. Komanso nkhondo izo ndiyovuta kuti itheso. Komanso anditi ma problems ndi Zelensky. Pamene do you think one zoti munthu amene makamaka choyambira tiyambe kuzukuta pa nkhani yokhuza kuti nkhondo iyi ndiyovuta kuti ite. No, nkhondo iyi siyovuta kuti ite. Nkhondo ndiyosavuta kuti ite. Nkhondo iyi ndiyongonena kuona kuti kodi Putin akufuna chani? Why Putin akupitirizabe kupanga ataki? Wanena zimasayani munthu amene sakuyankhula akungokupanga ataki, akungokumenya. Koma akuza okay, iweyo ukangopanga izi kana tirapapo kana tirapapo. Right? Koma vuto so limene kuchitikaso ndino kuti wani makamaka point ya malo icha imene chaende imene cha omurakha inuyo ndizovuta kuti muvomereze kuti malo ana angotengedwa. Nkhondo yathu chabwino koma malo ana atengedwe. Ayi kumbali naso timvere chisoni Ukraine ichaso. Right? Timvere chisoni so chabwino nkhondo chibwera arangothesa. Zelensky kana kuti sirijoina nawo NATO at least basi chabwino sirijoina fa Putin akopa kuona kuti imagine Putin poyambira pana anali KGB anali spy iye ntchito yake ineyopanga spy na NATO kwapanga spy na NATO pa ndikapanga report ku Soviet Union ndiye akudziwa zisisi za NATO. Do you think angavomera kwenza kuti NATO ikhale neba yakudziwa chisisi? That's why Putin akona no ndikupangana ndikunyenyane ine amene munthu sangabwe. You see? Ndezi kuvuta kuti apapa nkhondo ite bwinobwino kuti makuti komano ndiyovutadi nkhani nditivomereze ndiyovuta kusesevuta kandi nkhondo ndiyovuta kuti ite pakati pa unless if he's willing to give up the land. Zelensky anene kuti abashabona malawa chabone basitengane basi amene basi at least koma abe nzovuta abeto chamba sitijona nawo NATO akwana ngati basi ka aluza zambiri ka akwana ngati mina amabanga ndikuti ndimbola. Number 2 akwana kuti Putin ndovuta. Yes, Putin ndovuta zimeta khati kwa tukamba pano pa Putin ndovuta Putin sama yankhula yayi koma actions ndovuta nditu. Trump wavomereza ife ndi Trump tukwenda limodzi ndame muna kwenda Trump ndo Trump wakutsikana Trump wakwenda ifeso kuti ndovuta. Anyway, akura ndi mavuto ndi Zelensky. So that means America singakhale ndi full support kwa Zelensky. That means mphekesa wena kuti amafuna pange overthrow khangala afuna mbudula bwe se munthu wina ndionadi ndi mavuto ndi Zelensky. 3 nkhondo ikupitira labe. Even pamene anali ku China pacha pamene Putin anali ku China ndi Kim Jong chanchani mene kujako sikumene chalo so even Ukraine ndapanga attack.
mwina kucha ndapangidwa atake ndithu. You see? Nde izo zimene ndithu zilipo kumeneko ndithu ku Ukraine komanso Russia. By the way, Ukraine Putin wana kuti Zelensky ubwere kwathu tukambirana. Zelensky aukana. Sinuzika akuopa kwa amuza kuti kunoku chitetezo chili guarantee. Tikupasa chitetezo ubwere kwathu kuno tukambirana ngati ufuna zokambirana. Right? Nde zokambirana zikuvutabe pano bango ganzo lokheteni tingopanga zoti tinthandize Zelensky ndi chitetezo. Koma chitetezo chonso chikuoneka zoti so amene akucheka kamera akukamira ndi France ikukamira basi chabwino titumize kwa asilikali komano Putin wana kuti kungolowa asilikali a foreign soldiers kungolowa mu Ukraine akuti amene akhala legitimate target ikhala target ndithu chitoti awawawa ali apa amene wo tiapophola sakufuna msilikali nalenso chikula kudziko lakunja. Pa point imeneyi Trump also naye sakufuna asilikali so ena lero sojo wakunja kuti aloweso mkati monso akuti basi tenti pafunika tigwise ntchito njira zina zoti kambirane koma za asilikali hayi. Trump I don't know kuti kachivura chikabya njani. By the way, izo zili choncho asila maiko aku Europe kuti tapangani mmene mungapangire koma apasamalire ndeka kazi thabanje kaya koma Putin akuona kuti ifeyo tikupitiriza and moreover Zelensky anabwezeraso kachikenaso kuphwasula kuti kupangaso ataki so Russia after atazimisira magetsi muchamo paswaso nkhokoso yaikuluso mpaka na pakuveka mphekesera kuti shortage ya mafuta aso kuti simaziwa nkhoko yaikulu ayambeso kufula ena nkhoko yaikulu apolitsa nde Putin so akateloso abwezeraso nde I don't know kuti chichitika njani. Nkhondo idakali ili malawi amoto kama pa ground palibe mau ena aliwonse palibe strategy palibe njira ina iliyonse palibe chiyembekezo china chonse chino kuti nkhondo ikhoza kuthamwa fast palibe and pa ground zinthu zikuchitikabe. Chabwino tipitiliza ma update amene ndithu then tilowe ku Venezuela kuja. Ku Venezuela kuja a Trump akuti wamkulu wa asilikali kwa America akuti Federal Lady kupanga invade afuna apita nsopano akapanga invade Venezuela ati ngodikira Trump atuze atipatsa okay. Ndakuza ndipo yambirira pano kuna kuti America nkhani imene akuzapanga mu Venezuela si nkhani yokhuza ndi ma drugs nakamba kale mene papete panozotsimikizika tsopano kuti pano bayamba kukamba za invade za ma drugs asiya kukamba akamba za invasion afuna apange invade alo asilikali akagwetsa ulamulo umene momwe kenako azasankha amene akumfuna iwo akhale president mu Venezuela. Venezuela yangoti ife tili ready nde that's it. Nkhani ina imene yomalizira koma imene iyi yokhuza ndi Cape Town ku South Africa kukulowa anthu ma Israeli ambiri amene akugula malo anamagula malo akulu kwambiri anthu ayamba kukhala ndi nkhawa kuna kuti koma ma Zionists amene wawa sayamba sopanga claim kuti malo athu olonjezedwa aja ndi awa pachamabwera choncho pang'ono ngati kuti angobwera koma afterwards akamakula chonchi kenako amazayamba panga claim kuti kuno ndi kwathu uku ndi kwathu uku ndi kwathu inu musakhalekonso. Anthu aku South Africa ayamba kuganiza kuti no nde pali zinthu zingapa zimene zikuchitika kumeneko. By the way pali munthu mmodzi amene ngati pangakhale mwayi munthu ameneyo timafuna timpange interview. Munthu ameneyo
munthu ameneyu I meet him nakumana I think it was 2017 or 2010 na in the flight from Johannesburg imaka in transit pa ku Dubai. Munthu ameneyu tinacheza kwambiri nakhala mpando umodzi kwa munthu ndi businessman. Koma this time amapita ku Afghanistan. Then nangomva zoti I think munthu ndi wa Afghanistan koma wakhalitsa wakulira ku Iran, and I'm not sure kwambiri ndi information yake komano we had a good chat nacheza kwambiri and you know and yeah in that time yeah sure ndi munthu ameneyu wapangidwa chonchi. Munthu ameneyu ndi businessman mu South Africa, and munthu ameneyu amakhala amayankhulira ndi okay ndi businessman ndi politician ndi lecturer and I don't know anyway ndi munthu ameneyu chichika ndicho ku South Africa kuliso achina Mossad, achina agent maspy aja amene amaphanthwa aja amene amakaphanthwa chana amene amene ajawo South Africa alipo. Ndi anthu amenewa anapita kwa nzanga amene ndikunena payo, nakajambula nyumba yake, andi picture ya bedi yake, imagine andi picture ya bedi kaya anaitenga bwanji kaya akhala kumpanga follow kwambira 2022 and yeah akhala kumpanga follow kwambira 2022 and pali kana kwa amba kumtumiza ma threats ngati kumuopseza, and munthu ameneyu ndiona kuti nthawi zambiri amakonda kuyankhula za ufulu wa Palestina. Mukudziwanso kuliso mmayi wina akeso mu parliament wa EFF I think EFF ka CNN ANC khanga choncho mmayi amene ngati I don't know nganguyima koma amakonda kuoneka mmayi wina wake ndithu amakonda kuyankhula zokhuza ndi Palestine. Anthu amene awupangidwa target nde uyuso amene nakumana naye mundegeyo na iso apangidwa target. So news yake nazaivo za ku channel SABC News khanga SABC News South Africa News ya then because we still in touch nde namemba email hey how are you then ndinamfosa mafusa ngapo and namuza kuna akulu I think ti chan I need to interview you ndikupange interview pankhani yokhuzana ndi iweyo kuti achina Mossad wa amukupanga target bwanji. I don't know I know kuti ndikampanga interview imeneyo pazakhala you understand ndekuti naso nzakhala so target that is zakhala target like you understand something like that komano actually we don't care tinabadwa kunasala kufa, so if they target us no problem. Nde azalongosola kuti anampanga target bwanji and okay number 1. Number 2 mofana tolongosola nkhani kuza ndi ma Zionist wa ku Cape Town kuti issue imene ikuyenda bwanji nanga zikukhala bwanji. Nde I contacted him nde anandiyankha email kuti yes akundikumbukira bwino we had a good chat kwambiri, you know tinakamba za geopolitics and that chance zabwino and got trip imene I learned a lot from him nde anandikumbukira nde anduza kuti okay fine what we need is just tipeze akakhandi mpata ye maschedule chan basi tikuyenda tipeze nthawi then tipangane tipfuse mafusa amene nawo then kana kutoona kuti zikukhala bwanji. So now the issue is mumvesesa somano timakamba zokhuzana ndi kutali right, timakamba zokhuzana ndi kutali komano panopa now we talking about zinthu zosopano zikusunthira kwa ife kodi Malawi ndi South Africa pali sintunda you understand Malawi ndi South Africa sintunda
ndi tunda ochepa okha kwambiri. And that means we need to understand like what's going on kuti chimachitika nchani. So yeah, pakakhala kuti pali chance kuti anyway akakhala kuti ali bwinobwino, then we need to plan. Komano it's not now. Komano pali agreement imeneyo ndi madziwa anthu amabhizi, anthu achuma, ndionena kuti yeah. Komano he was like anduza kuti no, andisimikiza kuti no, I'll be happy kwambiri kuyankha any questions. And yeah, that's it. So yeah, so okay. So nzangayo zinayambira pano kuti ayambe kumpanga target, ikhale target chifukwa iye uja pa nthawi yake ndithu ku South Africa anali pa ma debate pa TV, pa SABC News pa TV ndapanga debate ndi mmodzi mwa former Israel IDF, msilikali wakalekale amene anali wa Israel, ndi anapanga naye debate ndana makhanga kuti ampanga like amufosa mafosa kuti pakana amugonjetsa kuti iweyo ngati asilikali zimene mapanga inuzo, like do you think kuti inuyo kupha mwana umene ndi uchigawenga suchisilikali komanso ndi kusowa munthu umene ndi usatana. That's like amapanga namba debate pa ma facts, based on facts. Nde anapeza uyu anawina zangayi sopano. Nde kwambira pamene popo basi anakhala ngati target sopano. Bujayo ka yeah, si azinzake maso ina Mossad, ina Israel, ina Zionist, nde yeah, magana sanduka target. That's how it started. Kumano, yes, though he speaks kwambia kalikali, for example, club in South Africa zaka 1997 kamenechi ali mu South Africa. Kama yankhula abe so zimene zozo, yeah, that's it.